Amigoj, kun kio vi ĉiam asocias Makao? Hazardludoj, la ruinoj de la katedralo Sankta Paŭlo aŭ lokaj frandaĵoj? Ĉu vi scias, ke Makao ankaŭ estas urbo kun longa historio de tradicia ĉina medicino? La insulo Hengqin kaj Makao estas dividita de rivero. Hengqin kun areo de ĉirkaŭ 106 kvadrataj kilometroj estas trioble pli granda ol Makao. Rigardu, jen estas la distanco inter Hengqin kaj Makao. Ni scias, ke Makao estas libera komerca havenurbo. Pro sia situo proksima al Makao, la insulo Hengqin fariĝis regiono ĝuanta specialan politikon, tial lokanoj havas avantaĝon en edukado, sanzorgo, sociaj kaj publikaj servoj same kiel loĝantoj en Makao. Ĝi funkcias kiel nova disvolva platformo de Makao. Ekzemple, kvankam e-bodegoj de la tradicia ĉina medicino estas troveblaj ĉie en Makao, grandskala produktado de la tradiciaj drogoj en Makao estas limigita pro manko de teraj resursoj. La scienca kaj teknologia industri-parko de la tradicia ĉina medicino de Guangdong kaj Makao situanta en Hengqin ne nur povas plenigi tiun mankon, sed ankaŭ kreas kondiĉojn por la industria amasiĝo de la tradicia ĉina medicino. Nuntempe entreprenoj en la industria parko ampleksas kampojn de tradicia ĉina medicino. Sanigaj produktaĵoj kaj biomedicino formante industrian ekologion de la tradicia ĉina medicino. Pro la disvolviĝo de la tradicia ĉina medicino en Makao pli kaj pli de gejunuloj estas aldiradaj por okupiĝi pri la afero. Nun pri ol 70% de la lokaj membroj de la Makao asocio de la tradicia ĉina medicino estas junuloj kun naskiĝtago post la jaro 1990. Ilia aliĝo rejunigis la industrion de la tradicia ĉina medicino. Makao estas granda fenestro liganta Ĉinion kun landoj de la portugala lingvo. La atingoj faritaj de la Hengqin en la kampo de la tradicia ĉina medicino fluas tra Makao en plimultajn portugallingvajn landojn, inkluzive de Brazilo kaj Mozambiko. En la jaro 2003, Portugalio adoptis la medicinan leĝon, donante la juran statuson de 6 terapioj de la tradicia ĉina medicino. Laŭdire, estas facile ricevi kuracadon de la tradicia ĉina medicino en Portugalio. Amigoj, ĉu vi konas la ĉinan medicinon? Komentu al mi. Mi estas Lucia Pekino. Ĝis la venonta fojo.